Palagos man subot ang higit na ang tubig baha noong hinabot pa sa lampas na magitan. siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, PDRRMC kan Camarines Sur nasa red alert status na huli kan epekto kang low pressure area asin posibleng bagyong Jacinto. Mga residentes kang Naga na yaw sa gilid kang salog nakalarto niya na may low pressure area. Suspect sa stabbing incident sa Barangay Triangulo, siyudad kang Naga, nagbalos sa nakaiwal kang sa iyang tugang. Naga College Foundation College of Engineering, igwa ng Universal Testing Machine. Uyan mga bareta, sa aldaw na ini, ako si Antoinette Eduardo. Anamatean na paglangkaw kan tubig durante kan bagyong Christine, anperming nagpapagirumdum sa mga residente kan syudad ni Naga na maging alerto. Urog na kung may mga low pressure area na pinagbabantayan. Arog na sa nangunyan na may LPA na posibleng maging bagyo. Kung kaya yaon subutan sa indang pagpreparar. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Si Nanay Melinda Maravilla na taga-barangay Sabang Syudad din Naga, saro sa mga barangay na nilubog kang bagyong Christine asin naglalangkaw ang sukol kan tubig kung may mga pag-uuran na namamatayan. Ang ngunyan yaon sa pagpreparar, ngunyan na igwang low pressure area asin posibleng maging bagyo sa mga sunod na mga aldaw. Sinabi ni Nanay Melinda na siya may paghandal kada may pag-uuran. Dahil niya naman subot hahalato na maglangkaw pa ang tubig. Antas maghalis sa iyang harong, pasiring sa evacuation center. Mas importante subot ang buhay kumpara sa gamit na madaling ribayan. Anisip ko baka naman maglaog na naman si tubig sa muya. Minsan pigisiirip ko sa labot baka niya ako magtaas na naman. So dikit na oron mo? Dikit. Ayun na po, nakadit na po ako kaya mga. Tapos inot po si mga gamit mi, nagrulutang. Dahil may nanganin. Ginibo ko na dyan na lang po ko sa taas. Dyan ako nagtuturong sa tricycle. Para sa irip ko na labot digdi sa gilid, sa gilid. Tapos nahiling ko magluwas na, maluwas naman ko. Paano mo si mga gamit mo? Bayaan ko na yan, ililigtas ko na lang sa dirik ko. Pag may makakabakal naman lang. Kaibanan ang gabos na miyembro kan pamilya ni Tatay Roberto Galicia na taga-Tabuco, Syudad din Naga, ang nag-ebakwar sa haraning harong na may second floor ka na kaaging taon. Iniman subot ang sa iyang liwat nagigibuhon antas pang maglangkaw ang tubig baha sa saindang lugar. Alagad, ipapasiguro muna niyang nasa tultol na kamugtakan ang saindang mga gamit. Balita niyo, mabagyo. O saga mabagyo. Mga kusog ng tubig, kan uran, nalipat na kami. Ano na rin sir hinahalat? Hindi na. Diba nalipat na kami, pinapalipat kami katong mga nag-restar. O lipat na kamuta, makusog yan sa aga. Huli sa eksperyensya kan publiko sa bagyong Christine, mas naging maingat asin andam sinda sa mga bagyong nagtatama sa rehiyon asin nakahanda sa mga pwedeng mangyari. Urog na ngunya na may LPA na binabantayan na posibleng maging si bagyong Jacinto. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, nagkaigwanan nin meeting ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Office bilang preparasyon sa mga pag-uuran na namamatean ngunyan. Susug kay City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Raynor Rodriguez. Nakaandam naman maski magayon ang kamugtakan kan panahon an sa indang opisina. Inihuli ta may duwa subuot na direksyon na pwedeng agihan ang low pressure area. Ini pwedeng direktang mag-agi sa Camarines Sur, asin ang saruman na pwedeng westward pasiring sa Palawan. Nakahanda naman ang gabos maging ang mga barangay sa syudad ni Naga sa posibleng pagkusog kan pag-uuran. Ngunyan pong Lunes, accordingly, magiging okay kita. Pero hilingon ta po maghapon kasi duwa po kay ang truck kang LPA. Pwede po ining magdiretso, meaning tatamaan directly ang Camarines Sur, that includes our city. Pero if not po, ma-westward po ini towards Palawan. So, daing kita gayo tatamaan. Pero with regards po sa coordination, sa samo po nga ng GCPIG, ano na po ni Councilor Aris and the rest kang si Satuyang DILG officer, itong coordination with the barangays. And readily po nagtaumang kita ng communications. Pero
since Arab na po na maray pa ang panahon, ang sinasabi na lang po is mag-andam lang si mga tao just in case po at saan magkaugang forecast na maagi po sa to si uran. So ready man po kita na i-prepare ang satuyang mga residentes sa siyudad kang Naga. Padagos sa mga bareta, naka-activate na ngunyan ang gabos na disaster response pati na ang mga barangay as in Municipal Disaster Management Council matapos itaas na sa red alert status ang Camarines Sur kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Center. Huli kan epektong dadarahon kan low pressure area asin posibleng maging bagyo na apodong Jacinto. Pwede naman ipasunod ang preemptive as in forced evacuation sa mga high-risk areas depende sa assessment kan mga opisyal kan barangay asin mga banwaan. Ang gabos subuot na mga pangyayari sa saindang mga lugar ang kaipuhan na nakareport sa Emergency Operations Center. Sa iba pang bareta, on August 25, an aldaw kan pagirumdum sa mga heroe na nakipaglaban para sa katalingkasan ka nasyon. An sa indang pagbuwis ning buhay, an hastangunyan pinagtatawan nin importansya. Alagad an hapot, girumdum pa daw kan publiko an aldaw na ini, urug na an importansya kan pagselebrar kan National Heroes Day para kita tay Lioven Vizara. Asin sa estudyanteng si Jinky Canaria, importante subuot na girumdumon an aldaw na ini para sa satuyang mga heroe na taon-taon man pinagigibo. Kailangan tarang unahin yung trabaho kasi kung uunahin yung celebrate ng ganito, tapos may trabaho, wala ipapakain sa mga anak. For us po na parang magbalik tanaw yung mga nagawa ng ating mga heroes dati. So importante na yung mga estudyante, alam pa rin yung mga sinuselebrate natin. Opo. Kasi parang sa generation ngayon parang nakakalimutan po ng iba. Padagos pa sa mga bareta, bagong proposed bill ang isusumiter ni 3rd District Congressman Nelson Legacion sa House of Representatives manungod sa Metro Naga Development Council na gibuho ng Metro Naga Development Authority. Si dating Senador Francis Tolentino, iyo ang nagtatabang kaidto sa pagtulod kaini sa Senado. Alagad na daog ka nakalis na eleksyon si dating Senador Tolentino. Ang Senado is considered a continuing body, unlike Congress. Ang term of office kan mga senador, 6 years. Si Kabanga, 12. Nagtatapos every 3 years. Gusto sabihin may natatada na 12. So, kaya continuing body po siya. Unlike the House of Representatives na bako siyang continuing body. So, pagtapos, gabos na mga naisumitin na dahil na ipasar, mayo na ito. Ma-submit ka na naman din panibago. Sa Senado, dahil continuing body, kaya lang mayo na si Kuyan dahil guminana. Pero ang aram ko, co-author ka ito, si Senator J.B. Ejercito. So, ipapalo up na po duman. Kita ma-proponer po ni kaparehong version sa House of Representatives. Sa police report, tulong sospek sa pagpapabakal nin illegal na droga sa siyudad ni Naga, arestado sa magkasuway na anti-illegal drug by bust operation. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Naga City Police Station No. 6, buminagsak ang construction worker na si alias Fernando, 31 anyos, asin alias Wenceslao, 34 anyos, na mga residente kang Zone 6, Barangay Kararayan, Naga City, matapos maaresto sa ginibong anti-illegal drug by bust operation sa nasabing lugar. Nakumpiskar digdi ang 5 plastic sachet ng suspected shabu na may timbang na 1 gramo asin may estimated value na 6,800 pesos. Sa Zone 6, Santo Niño, Barangay Abella, Naga City, arestado man kang Police Station 1 si alias Kangkang, 28 anyos. Nakumpiskaran man ini ng 5 plastic sachet ng subot shabu na nagkakantidad 10,200 pesos.
So iniyo pong mga suspetsado under investigation po ini sa pagsasampa po ning kaso under sections 5, 11 and 15 and ning section 12 under RA 9165. Sigun kay Police Staff Sergeant Aguilion, Assistant Spokesperson kang Naga City Police Office, ang mga suspect na naaresto ang nag-agiman sa monitoring asin surveillance ka mga operatiba asin nagpositibo sa ginibong drug buy bust operation. Ang tulong ini nanadakop ang pinagkukonsidera mga street level individual asin bagong drug personality. So sinda po na previously nakaagi na po ini yung mga aldaw under monitoring po ini and surveillance and nag-positive po sa isinagibutang buy bust. So ini po sinda considered po as SLI o mga street